täpselt nädala pärast, 16. oktoobril kell 12. Jõuate meie saat ilusti ära kuulata. Kell 12 on Tallinnas Vabaduse väljakul meeleavaldus, mis nõuab, et valitsus alandaks elektrihinda. See on võimalik. Kõik, kes ütlevad, et see ei ole võimalik, lihtsalt valetavad või ei taha seda teha. Ja muidugi lisaks elektrihinnale tuleks rääkida ka kõikidest teistest hindadest. Nii et kutsun kõik inimesi sellele meeleavaldusele tulema, sellele meeleavaldusele jõudu andma, et valitsusele jõudu näidata. Ja ennem seda on meil veel, me oleme siin mitu nädalat järjest teinud, et me nii-öelda soojendusüritust, et neljapäeva hommikul kell 11 teeme siis Stenbocki maja ees jälle väikse piketi sama nõudmisega. Neile, kellel on veel lisa himu või isu siis tänaval meelsust avaldada, siis esmaspäeva hommikul on Tallinnas Euroopa Komissioni president Ursula von der Leyen, kes kohtub seal natuke ennem 9, peaks minema Stenbocki maja Kaja Kallast kiitma selle eest, et Eesti edeneb eriti kiirete sammudega rohepöörde elluviimisel, ehk siis oma inimeste vaeseks tegemise poliitika elluviimisel. Ja ma tahaks öelda nüüd kahte asja. Esiteks selle Ursula von der Leyeni visiidi kohta, et nukuteatri lavastaja tuli siis oma nukukest siin kiitma ja ühe käe otsa paneb selle käpik nuku ja siis teise käe otsa paneb selle teise nuku enda kujuga ja siis see üks nuk kiidab teist ja teine kiidab teist, et selline nukuteater. Nad on kõik hüpik nukud, neil puudub igasugune iseseisev tegutsemisareaal ja loomulikult, kui te vaatate neile näkku, siis noh, Kaja Kallas demonstreerib seda meile igal kolmapäeval Riigikogu infotunnis, tegemist on lasteaia tasemel inimesega. Aga teine teema, mis ma tahtsin puudutada sinu sissejuhatuse juures, on meie meeleavaldus 16. Vabaduse väljakul. Ja vaat see on nüüd see koht, kulla inimesed, kus kui te ütlete, et minust ei sõltu mitte midagi, siis see, kui te tulete sinna, näitab seda, et teist sõltub midagi. Kui me ajame ikkagi inimestel Toompeal Stenbocki majas ja Toompuieste 3 aadressil ihukarvad turri ja püsti ja hirmu igi otsa ette, siis teist sõltub see. Sellest, kas te tulete, see sõltub. Ja see, kas nad siis ka reageerivad, sõltubki sellest, kas teie olete välja tulnud oma õiguste eest seisma või te ütlete, mis kasu sellest on, minust ei sõltu mitte midagi. Kui te nii arvate, siis teiega tehakse nii, nagu nemad tahavad. Kui te teistmoodi arvate, siis teeme ikkagi nii, nagu meie tahame. Ja no ma meenutaks, et laulva revolutsiooni ja lauluväljakule minemine, see oli muidugi mõnes mõttes ka psühholoogiliselt teraapiline rahvuskehandi ja rahvusliku mõtlemise seisukohalt, aga Balti ketti ja laululavale me läksime sellepärast, et me saime aru, et on see hetk, kus meist ka sõltub midagi. Teine asi, mida ma kindlasti tahaksin selles kontekstis öelda, on, et kui peeti eelmisel aastal meeleavaldus sundvaktsineerimise vastu, mida korraldas küll siis sihtasutus perekonna traditsiooni kaitseks, siis sellel oli mõju. Valitsus pärast seda jätkas küll sundvaktsineerimist, aga noh, üldsegi mitte nii isukalt ja mitte nii uljalt, nagu nad oleks tahtnud. Täpselt samamoodi oli kasuga sellest meie meeleavaldusest, mis me tegime selle aasta jaanuaris elektrihinna teemal, et selle meeleavalduse tõttu tuli ju esimene nii-öelda toetuspakett, aga muidu ei oleks sealt mingit toetuspaketti tulnud, nii et noh, see väide, et meist midagi ei sõltu või meie midagi teha ei saa või et sellisest suurest rahvakogunemisest ei ole kasu, see noh, ei vasta tõele ja inimesed, kes seda väidavad, mina küsiksin, et nendelt, et kas nad ajavad kellegi asja, kui nad seda juttu räägivad. Aga ma võin ka seda öelda ja seda ma olen näinud aastaid ja aastaid, et kui näiteks meil oli Tõrviku rongkäik, alguses oli väike ja siis kui ta hakkas suureks minema, kui juba tuhanded inimesed ja parimatel aastatel on üle 10 000 inimese seal olnud, see raputas. Toompeal olid ikkagi meie konkurentidel olid näod hallid kohati. Sellel on väga olulised sellised võibolla nähtamatud efektid, et see paneb ikka mitu korda mõtlema ennem. Neid inimesi, kellel loomupärane instinkt oleks nii-öelda nuia anda rahvale. Et kas ikka võib, kas ikka saab, kas me saame jagu, et äkki me ei aja seda asja teravamaks. Sest mina ütlen küll seda, et kui mul on
mul on noh põhjust arvata, et meie vaenlased ja vastased kaaluvad loomulikult provokatsioone ka nendel üritustel. No oli juba piketil, oli ka provokatsioone, noh erinevaid jaburaid plakateid ja noh niisugused asju, aga et küllab nad plaanivad provokatsioone, aga provokatsioonidega on selline väga, noh see on väga ohtlik asi, et see provokatsioon võib vastu vahtimist lennata ka tegelikult provokaatorile, võib vastu vahtimist lennata korraldajatele ja korraldajaks me ju kõik saame aru, on põhimõtteliselt siin ju siis Eesti jõustruktuurid ja neile selleks loa andnud valitsus. Ja nii et noh kujutame korraks ette, et Eestis läheb ennem valimisi ütleme siis olukord nii ärevaks, et kuskil läheb vägivallaks, siis igal juhul selle eest vastutab ju valitsus. Ja noh, ma arvan, et nad mõtlevad ikka väga-väga mitu korda väga-väga hoolikalt ennem kui nad teevad selliseid eskalatsioone. No ega mis, mega nad ei oska ju mitte midagi muud teha. Selge on see, et 10,000 inimese vastu nad seal koertega ei tule. Noh, nii palju mõistust neil on, et nad saavad aru, et see lihtsalt ei tööta. Et kui sa 10,000 inimest marru ajad, siis noh, eest koertest on vähe kasu. Aga see, mida nad kavatsevad ja mis on nende provokatsioonide stiil ja me oleme seda korduvalt ja korduvalt näinud, on saata kohale inimesed, kellel on seljas mingite solvavate kirjadega plakatid nagu Eesti arstid on saast ja siis süüdistada sind ja mind, et meie halvustame ja solvame Eesti arste. Meil pole midagi pistmist sellega, et mingisugune tädi tuleb sinna ja tõmbab kaamera ees millegi pärast. Oma hõlmad laia ja näitab mingisugust T-särki, mille peale on selline kiri, et noh, ma ei tea, mis kiri seal täpselt oli, aga üks kama. Ja või mõni plakat või keegi, kes norib tüli või keegi, kes tikub lavale. Ja seda loomulikult kohe kõik peavoolumeedia kaameramehed ja ajakirjanikud juhuslikult sattuvad täpselt selle koha peale, filmivad seda, kommenteerivad seda ja siis lastakse see infooperatsioon üle kogu peavoolumeedia rullima. Ja no see on nii tavaline, et kui sa teed meeleavalduse, millel on väga selge poliitiline sõnum, väga fokusseeritud poliitiline sõnum, me räägime energiahindadest, me räägime sellest, mis on meie plaan energiahindade alandamiseks, me räägime sellest, mida on vaja teha ja mida meie teeksime, kui see oleks meie käes see võim, siis noh, on üsna tavaline, et ei sõna võtte, neid me uudistes ei näe, ei interviusid korraldajatega ja sõnavõtjatega, neid me ka uudistes ei näe, seda sõnumit ei vahendata mitte kuidagi uudistes, küll aga leitakse siis selle platsi pealt üles mingi imelik inimene või imelikud inimesed, kes lihtsalt jauravad mingil täiesti suvalisel teemal, et noh, see on muster, mida me näeme iga kord, et noh, selle vastu on rohi muidugi, et need inimesed, kes meie saadet kuulavad, teavad sageli käia oma infot saamas uute uudiste portaalist, et uutest uudistest me teeme kindlasti seal ülekande ja seal on need sõnavõtud ja need kõned olemas ja noh, seda nii-öelda originaal infot saab seda kaudu, aga noh, me kõik teame, kuidas, mis seal toodata on ja ma lihtsalt ütlen inimestele, et kõige sellele vaatamata, kõige sellest hoolimata tulge kohale, näidake oma meelsust, ärme allu provokatsioonidele, aga näitame oma meelsust. Ja ärge uskuge ka seda, mida püüab jälle Kaja Kallas ja kõik nad teised seal hakata korrutama, kuidas me oleme Putiniga energiasõjas ja kellele tuleb kasuks see, et EKRE praegu õnnestab valitsuse jalgealust. See on, noh, see on, ärge seda uskuge, see on kõik vale. See on selleks, et saaks karistamatult, piiramatult teilt raha välja pressida nendele, kelle hüpiknukud ollakse. Te kuulasite raadiosaadet Räägime asjast. Saate eest tasus Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Järelkuulamine internetist reeraadio.ee ja uueduudised.ee.